está jodido de su cadera. La articulación lumbosacra está un poco despegada. Mira, duele, ¿verdad? El toque. Y ahí fue donde me dolían esos lugares donde dijiste. Sí, ahí me inició. No, ayer que bajé el compresor solo. Está muy pesado. Me sentí luego que se me subió el dolor hasta arriba. No, ya de ahí ya no. Ya no aguantó. Sí. Sí, este lado está un poquito mal Ahorita lo corregimos de volada. Medicamento dice que no ha tomado nada, ¿verdad? No. Ok. Se me duerme esta mano y se me duermen los dedos. ¿Ya tiene tiempo eso? De la mano, sí, ya tiene como unos 2 meses, yo creo. Pero se adormece